Amcana silah mı çekiyorsun? Ulan baba yarısıyız be. Bizi yılan gibi sokarken baba yarısı değil miydin? Bizi açlığa iterken, kardeşimi ölüme atarken baba yarısı değil miydin? Bu kadını ziyan ederken baba yarısı değil miydin? Bu kadın diyorum. Senin yüzünden anam diyemiyorum. Ulan o elindeki oyuncak değil, tamam mı? Ayağımın altında ezerim ulan seni. Sıkıysa ateş et bakalım. Hadi lan!